Бізім үйірт ақылы, зегенлі, етімісілі әдемлерімен айлақ бай. Олардың іске қарарлары, яуаплықлары дайымда еміз береді. Артырмақта да абырайлы, өз құлығын сақи, яуаплы толтыратан әдемлер бар. Ем олар өзімен бірге алдыға басқаларды да алып барадыр. Ертеңмен Икон Халқ ауылының маданият үйінің басшысы Мұратхан Түркменова құлыққа асыған. Өз кеспіңді сүйу ол иконнас. Ені сол заман адем өз ісіне янын беріп, күш қуатын салып, бет беріп, еткен ақ жүрегімен шалысып әрекетлейді. Менің құлығым маға икон рахатлыға келеді. Ем өзімді басқа әрекетлікте еш көрмеймін дейді Мұратхан Түркменова. Сыйда сыйлыға дегенше, Қараша Шеркеш автоном областының түзілуінің 100 жылдық мерекесін белгілеумен байланысты республикадың басшысы Рашид Тимрезов түрлі тармақларда атларын өрмет пен абыраймен айттырған ердесілерімізге үкімет сауғаларын ұзатты сыйлы атлар берді. Олардың арасында бізім Мұратхан Түркменова. Ендіден алып, ол Қарашай Шеркеш республикадың сыйлы маданият құлықшысы деген жоғар дәрежелі аттың иесі болады. Ақ, ашық шырайлы, ярасық юзлі, толы көңілі Мұратханды, оның тартуларын, емірларын халқ бек сүйеді. Атам ерлайтан еді. От, анамда, атамда ансамбльді ойнағандар яс заманда, бек яс заманда. О, өздерді сонда танысқандар. Кішкей бала болып, мынадай білесіз, алдыңғы бұрынғы шат отырысты аударып, бармақтарымды деп вирусып, отырғышта. Ақыртын сонағай өзім патпиват етіп, соны атам көреді менім. Ма анамға айтқан, Мұратхан ерлақтай көремен, қовыстар тәқтай көремен, на қовыз керек деп. Бірінші зарпатына кішкей нәдей қазан қовыз алып кейін атам. Со қазаныма тартып бастамын. Өзім ерлаған ішінен ерларды қовызын тартып, соғырды тартытаным. Сойын басламын. Әлбетте атамман анам бек ярдан бергенлер. Өскен сайын ару-ару қовызыр алып маға. Сойынтып ақыртынан халыққа шығып басладым. Халыққа бүгінде бөшеде шығаман. Сау болсын халқым мені сүйіп шақыратанына. Бек разыман ерларымды сауай яс яуқада тыңлайды, икон, яс иконерді тыңлайды. Разылығымды сізге көттіріңізге де береме сау болыңыз деп. Мұратханның әйелін мен ертелей білемен. Мен өзім Адникабльда туғаман өскімен. Мұратхан қарт әйесі мен қарт анасы менің қоңыстарым еді. Сана Шоков Махпен Хамцаца. Вот. И қайды ару әйелдің икон басшылары еді олар. Солардың қызларынан Мұратхан туған. И бізде Тоқтамыста Бондырды бір кесек бар, ауылдың бір кесегі. Сонда Зули мен Мажит Мұратхан атасыман анасы сонда яшағанылар. Со Бондыр Адихабльға юқ болғанға, сонда яшайтаған балылар Адихабльдің орта мектебіне барадан әнелер. Мұратхан аптесі Алимат ба, мен бір класты оқығаман. Құрман да, Мұхаммед да, Фатима да Адихабльдің школында оқығандар. 76 жылда менімді құлыққа кіргенмен Мұратхан бала болып, школницағыз болып келетен еді, мұнда ерламаға да, ойнамаға да келген мұнда. Кішкелей қоғыз тартып, тойларда ерлап, сонтып үйретен еді, мұнда да келетен ізімді ерлап, ерламады, ойнамады, келетен еді бізге. Оның үйге келетен еді бізге, мен орға баратан, кішкелей мен ұшып төмен бетке түскөнем сикайлерге. Ол байға барман қызы еді, маға келетен еді, мен орға баратаным, сонтып кішкелей қатынасқамыз. Мұратханды кішкелей танимын. Біз екеуміз бір ауылға, бір школға, бір класқа барғамыз. Кішкелей Мұратхан қобызы икон аккордеоны бар еді. Аккордеон төрінде біз оның төңірегінде любой сөйтіп амаламаларды атқаратанық бірге. Қобызды сүйетен еді, ерламаға сүйетен еді. Өзінің халыққа концертлерден ерді ерлап өзін естірген көру көрсеткен. Балалай танимын деп айтпа болайық, мен олай елді. Қайдай ару тевентерлі, қайдай ару құлықшы әдемлерден әйелінде өскен Мұратхан, и яшауында да ине соны көргіштеді. Москваға барған заматында да, ясар оны, давай біз сен қобызыңды алыслап барайық,
қоғысыз бар аляқ тұрсын деп, Москваға да қоғыздан бірге барып, анда сөйтіп көтересінде ауызын аштырып, ойын күлкі етіп сөйтіп келгеміз Москвадан да. Мұратханды мұнда тандым, клубқа кейінет қолық өтпе. Бірінші ере кейін заманда Алтын шаш деп, сонды ансамбілді құрады. О ансамблмен Москваға Дом Союзовқа барып, сонда да ару концерт көргісті. Құлығына Бексақ, Алтын шашы сөйледі, ару ойнайдылары ерлайды. Менім жиенім мұнда барып тұрды оға, ғорытқа көшіп кеткеші, ойнаған ансамблді. Мұратхан көп құлығын сүйеді, құлығына яғын береді. Сол мұнда тұрғаны көп КВН-нер болды бізді. Осы благотворительный концертлер болды. Соларға көтіріп шақырмаған артистіға айық. Начосова керегім, қайдан білейім, Ахмат Батшаев керем. Көп-көп нелер, көп артистлерді әкеліп, клубқа көп адамды жиып, көп концертлер, көп мероприятиялар етіп тұрған Мұратхан. Құлығына Бексақ, таза адам. Егіт адам. Қысқаяқлы, яғыз қысқаяқлы болып, мен қай заманда да сол яғыз қысқаяқларды бек қоршалаймын. Ұлымын қызы бар, алтындай қызы бар көтері, садикті құлығы өтеді. Ұлы міне сөйлі бір құлықты басыла тұр, не деп болып тұр сөйлі. Ну, қайтып айтайым, сақ үйіне де сақ, құлығына да сақ. Міне қараңызда қайдияру клубымыз тап таза болып тұрады, елтірап тұрады. Үйді де сондай, үйін таза тұрған адам. Құлғыт кен ерінде де тазалық түсіеді. Ярға адам, ерласа үрікті аруды көтереді, бек сүйемен оны, ерлаған сүйемен, халал адам. Адамға бек халал болып тұрады, халал болса көтере, халал болып тұрады. Ян беріп құлғыт еді. Міне берілген оға награда заслуженный работник культуры Карачаева Черкесии. Прямо бар тапты өзіні түскен, сонада еді бол. Шығын сен сат
Мұратхан, түнеонлерді сіз Қарашай Шеркеш Республикасының сыйлы маданият құлықшысы деген атқа тиісілендіңіз. Қайырлы сәтке деймен оннан да жоғар дережелі атларға тиісілендіңіз. Сол сүйінішілі хабарды қалай олықтыңыз, кім айтты? Сау болсын деп айтаман, бізім иконеті құлықтытан Владимир Амірбеевичке, Марина Ханшубеевнаға, Сор Көтерекарлеп, мұнады күнгі еткергенге мені сау болсын деп айтаман. Бірнеше жылдардың бойында сіз икон халық ауылының маданият үйін басшылайсыз. Әлбетте, өнершілік пен яратушылық банкарлайтын адамлар ол халықтың көркі, халықтың намысы, халықтың сыйы деп айтпа болады. Сонда әлде, міне маданият үйіңізде қайдай куплер бар? Икон халық ауылының маданият үйін өрлендіру бойынша қайдай құлықлар бардырасыз? Мен бірінші қайтамында құлыққа келген заманда 2005 жылда. Аше ол заманда ясық біраз кішкей балаларды алып, балаларды бас деп ерлатып үйретіп басладым, оны соң ақыртынан ойнатып басладым. Балаларымыз сөйтіп көтеріліп, өзін айттырдылар ансамбль Алтын Шаш деп. Оны соң мен бір кесек бір құлығыт бүйтірдім. 2013 жылда тағы да артыма айтып келдім, екінші қайта директор деп садылар. Кегемен құлығытымыз бізде мұнда үш коллектив бар. Біреусі өзін айттырған, өмірлі келе атырған ансамбль Алтынай, руководителі Нанық Секалиева, екінші яс ансамбль, ансамбль Юлдыз, руководителі Насыпхан Секалиева, менің ансамблім Алтын Шаш. Құлығымыз барадару, балалар ойнап та біледілер, ерлап та біледілер, ковияққа шығадар балаларымыз. Міне Насыпхан балалары апрельде Краснодарға шығып икон фестивальден бірінші мест алып келгендер. Балалар сүйініп грамоталарман. Разылығымды береме бізім советтің басшысы Динара Якубовнаға бек көп ярдам етеді. Тілеген тілегімізді көтері ерге түсірмей, бізге көтері ярдам етіп тұрады. Көттер затпанда. Мына зат керектен бізім клубта көтері жоқ. Костюмнет былтыр 230 мың метке ансамбль Юлдызға беге арасықлы костюмер тікті. Яратушылық менім яшауымның айрылғысыз кесегі. Саз, ер, балалар маға күш қуат беретіған қарызнам. Менім байлығым, менім бақытым дейді Мұратхан Түркменова. Әлігі заманда ол Алтын Шаштың қызларымын яңы ойынды салып, яңы ерді үйренеділер. Етекшідің көплеген өнер шығармалары туған елді үрметлеуге, ата юртты мақтауға ем, сылауға бақысланған. Құлығын білген, құлығыт сүйгін, бек ару таза адам. Міне тазалықты сүйеді, міне өзіңіз көресіз, міне маданият үйіміз қайды таптаза екен, тазалықты сүйеді, и балаларға бек көп ес береді, балалармен көп құлық етеді. Қайтып сүйінеді, балалардың қолынан көп келсе, балалар ару ерласа, ойнаса, шалысады үстілеріндегі киімлерін ярасық етпеге. Әр заманда да көтірі шалысып тұрады, аннан, мұннан тауып, анаға-наға тілеп, ақша, әне сүйтіп, костюмларын тігіп, нетіп, бек шалысады құлығына, тиісілі берілген несі, етіпінсі, сүйі тиісілі оға. Бес жылдан бері менің балам, Найманова Малика, Мұратхан Менжетовна түзген ансамбльге, Алтын Шашқа келеді. Бек яратамыз, бек разымыз Мұратхан Меджитовнаға баламды развивать етеді ана. Балам сауай концертлерде қатынасады, сүйініп ойнайдылар, ерлайдылар, арасында қобызға да үйретеді. Балам егерлі болған өзі көтіре бек яратады, ойнасын үйдеді, ойнап тұрамыз, ерлаймыз, микрофонымыз да бар. Оған мұнда бек ярайды, қолады құтылға дейім, Мұратханнан айырылымыз кемейді. Сау болсын, Мұратхан Меджитовна.
жатқан етекшілі оқылықта мені мойымша басыса, бұл барысымен бір тіл табу, татымлық ауасын тұзу болады. Сонда әлде, сізің төгіреңізге қайдай адамлар жиылған? Кімлермен сіз құлық етес? Біз бір боп құлық өтеміз, коллектив бізде иконту, бізде Нина Сикалиева, уже мұнда құлық өттетаны 40 ел болады. Насыпхан құлық өттетаны Сикалиева, о 8 ел болады құлық өттетаны. Табамыз, бір-бірімізге ярдам дейтеміз, бізге бек еңіл болады. Бізім клубта концерт болса, өзіміз бір көді тілемей, өзіміз осығарамыз. Үш коллективте репертуар, икон, балалар ем верлайдар, ем ойнайдар. Нинада бұрынғы тартуларға ару ойындар бар. Насыпханда современный танцы, көтірі балаларды салой ойынға да үйретеді. Мендікі в основном, мен балаларым верлайдар. Мұратхан, ер арқалы халықтың жүрегінде қозғап болады, елатып та, сүйіндіріп те, күлетіп те болады. Сонда әлде, сөйлегі заманда, ямағат арасында халқымыз қайды ерларды мақұл көреді? Халық сүйеді еңіл, тынышлы сөзбен язылған ерларды, сонарды жүректеріне бек саладылар. Балалар да кішкей болып, ярасық болып шықса, көтірі көздері ярқ-құрық болып, балады сүйме болам, көтіресті балады сүйеді зауқанадылар көтіре. Бізге береді, разылықларын береді бізге. Балаларда репертуары қосыла береді. Сіз білесіз, менде альбомда бар еді, 13-20, оннан басқа да мына 8 жылдың ішінде бек көп қосқама ерлар. Сөйле уже қарайман, біраз бізде разнообразие болсын деп, бірде болып бармақ деп, Россия адынақтан да ерлаймыз қайым, Ромашка адынақтан да ерлаймыз балалар. Қайым, абайымыз, нақтынан да ерлайымыз. Сонытып, біразда болсын концерт болын заманда, бізде түрлі-түрлі номерлер болсын деп, соны заттарға шалсамыз. Яңы ерларымға мен бек разалығымды беремен, бізім ауылдос бегару ясымыз бар, Виталий Кумуков. Мен онаға айтып тұрамын, мені мұнда қайтсаң, сен көтір книга шығарасың. Күн сайын мені қайды тема бересін, сонды темаға көтір язып тұрады, көтір бек разыма Виталике. Сау осын, менім соңы язған ерларым, сауы сөздерін язған ма Виталик. Сау осын, көтір сонды ясарымыз бізде көп болсын. Мұратхан Туркменова саз шығарумында кәрлейді. Оның ерлары белгілі ерлар ғайланып, халықтың ауызында. Айтпаға, сау қыралға аты кең яйылған Ислам Итляшевтың «Салам алейкум» деген ерға аңды Мұратхан Туркменова язған. Есіңізде болса, оны яс ерші Марат Дышеков ерлаған. Сон, Ислам Итляшевтың тілегімен аңды біраз түрлендіріп, ер белгілі хитке айланған. Көп елар құлық етсін. Міне, балаларды, бізім балалар, ару балалар бар бізде, етімісілі балалар бар бізде. Солардың көңілерін көтеріп, қайтып айтайым. Міне, ерға, қобызға, ойынға өрлендірсін. Бек ару, бек тевентерлі, бек ару құлықшы. Бүгінгі күнде сүйінші икон. Мұрадына етті, халықты бірге Мұратханмен сүйінеділер, көтіресті қошылайдылар. Мұратханды, әші бүгінгі күнде мені сонды ару икон атты ноғайлардың ішінде өзін айттырған қайырды да болсын, құлығында болсын, тойларда болсын өзін атын айттырған. Жиенлері бар, ұлы бар, соғырдың көттіресі негіліктерін көріп бірге ойлақ саулайымызды. Сенсіз сүйу, ярым дүние қараңы. Сенсіз...
Эң икон мұрадыңыз? Мені мұрадым, көтіре сосы, мұна құлғыты таң еліміз, көтіре заңғырап салуы республикаға, көтіре сосы ансамбльеріміз айттырып, көтіре ноғай халқымыз көтеріліп, көтіре сағынамын құры тұнышлықты мұна сөйлеуі қиын заманда. Аманшылықты сағынамын, көтіре берекет сағынамын, арбір айелге. Көтіре заманда біреуде мұңаймай, аруы бешқан де алайтысын. Я родиною мир.